Dolmasa makan, kelin, alhamdülillah, müne, ahilar, otur bağırlar, sırağınlar. Kanşama adamlar namazda armanday. Kanşama halklar özlerinin Müslüman olup jaratılmağından şikayet kuyur. Bizdin Müslüman ekendigimizge, bizge namaz buyurulanına, ona kızganışpen karaydı, köre almaydı. Al biz sözüye kara Müslümanız, alhamdülillah deyimizde hareket kılmayız. Amal, amal jasamayız. Yesterine salayım, bağırlar. Bul dünyayı, bul dünyayı. Amal köp, amal jedet, amal jasandar. Bırak surak jok, surak jok, bir surak jok. Jüzüldüm jatkan avana cevap verdin mi? Isırap kılıp jatkan suuna cevap verdin mi? Jok. Amal var, surak jok. Al ana dünyada, ahirette. Сұрақтаны болады жігіттер, сұрақтаны болады сол дүниеден сақтаныңдар. Жәннәт баршамыздың арманымыз, жәннәтке барудың жолдары әртүрлі, бірақ ең хайырлысы жихад, шахид кету. Аллаһу акбар! Деп қалдыңыз ба, ата? Білмеймін, саған қат. Сәлем, Рахим. Қалайсың? Атан қалай? Сессияға дайындалып жатырсың ба? Тағы не сұрауға болады? Бұрын соңды хат жазып көрмегесің қызық екен. Өзім жақсымын. Сабағым да жақсы. Жалпы менде бәрі жақсы деуге болады. Тек бір ғана нәрсе өте қатты алаңдатып жүр мені. Ол екеуміздің қоштаса алмай кеткеніміз. Егер сен ренішті болсам, кешірім сұрағым келеді. Хатты жазғандағы мақсатым да сол еді. Жақында бір келеңсіз жағдай болды қыздардың арасында. Өзің танитын Асияны жігіті тастап кетті. Асияның бойына бала біткен естіген бойда еш сөз айтпастан тастап кетті. Мен сонда неге екенін білмеймін. Бірден сені есіме алдым. Алғашында ұялшақтығың, кейін тормыздығың деп ойлаған қасиетіңнің шындығында да нағыз ер жігітке тән намысың екенін түсіндім. Ал оны сол кезде мен дұрыс түсіне алмаған екенмін. Қазір сол үшін қатты ұяламын. Сенен де, өзімнен де. Сенен кешірім сұрағым келеді. Сені көре алмайтын шығармын. Дәлірегі енді сенің мені көргің келмейтін шығар. Сол себепті де осы хатты жазып отырмын. Кешір, Рахим. Ата, ертең қалаға барып келсем деп. Жай болғанда бір шаруалар мен. Ауылдағы сенің қалада қандай шаруаң? Оқудың шаруалары ғой. Оқудың. Жай. Таңертеңмен жүресің бе? Е, бұйырса. Ендеше ана балаға соқ. Не атасының шығаруына,
Не бір қадесіне келген жоқ. Қытай асып кетпесе келсін де. Қанша оқудың соңынан түссе де, адамшылықты ұмытпау керек қой. Келіп шешесіне демеу болсын. Сөйтіп менен сәлем айтып бар. Құтың ба? Жарайды да. Кешір. Жай, іштен кетпейді. Қазір менде лабораторный. Сосын болсай, кездесек е? Жарайды, міндетті. Сен мен күте тұрасың ғой? Күтем. Міндетті түрде күт. Жарайды. Жарайды. Müslüman men kafirdin ayırmaçlığı namazda. Sola elhamdülillah. Namaz okuyma, Müslüman okumayma, kafir. Başka любой довод категорически қабылданбайды. И естеріңде болсын. Müslüman бауырың үшін жүрегіңді жұлып беруге дайын бол. Қарсы. Ахи, ау. Ахи. Сыртта Мұстафалар біреулермен ұстасып жатыр. Кімдермен? Білмеймін. Кімдермен деймін? Kafirlerimin. Bu değil baba. Kani kaysın arasına. Maşallah. Cihatlarının bası bozu olsun. Allah'u ekber. Varın ben. Тапсырма түсіпті ма? Yeah. Жарты сағаттан кеп қабылдаймын, орында отыра беріңдер. Сонда сен маған еш ренжімеймін дедің ғой. Қарлығаш, тағы бастадың ба? Жоқ, шынымды айтшы. Сонда мен саған ана жолы өтіріп айттым ба? Жоқ, енді айта сал. Жарайды, қарлығаш, мен саған ренжіген жоқпын.
Eş ренжиген жокмун. Мен де саган эч качан ренжиген жокмун. Бул жерде мен сага кинодогу бирден айтуу керек сыяктуу. Жетти де. Мисалга. Мисалы мен де саган эч качан ренжимейм деш. Мисалы карлаш, эч качан деп айта албайм. Неге? Болмайт го. Күнө. Болашакта болжоо болуп кетип. Там курса осы сәтте теніңді тықпа болуға болады. Карлаш, түсінесің бе? Дін деген бір үлкен ғылым, немесе бір өмір сүру стилі емес қой сен айтпақшы. Дін деген біздің өміріміздегі қалай жүріп тұру керек, қалай өмір сүру керектігін үйрететін үлкен бір жол. Қойш, мүмкін емес қой ол. Қалай мүмкін емес, Карлаш? Мысалы, киіміңді оң аяғыңнан бастап кидің, әжетханаға сол аяқтан бастап кіресің. Осының бәрін мен миыма сақтай берсем, мен ұтқа болып кетеді. Карлаш. Мысалы сен өмірде қазір демалып отырған, қазір демді ішке алам, одан шығарам, қайтып ішке алам, қайтып шығарам. Немесе жүріп келе жатырмында, қазір оң аяғыммен қадам жасайым, одан кейін сол аяғыммен қадам жасайым деп ойлап жүресің бе? Жоқ, ол енді автоматты түрде иә, біз дүниеге келгеннен бастап тыныс аламыз. Ол жүруде ше, міне көрдің бе? Барлығы да біздің діни жоралғымыз да, толықтай біздің өмірімізде автоматты түрде айналу керек. Түу, сен дінің тықпалай береді екенсің. Біреулердің ешқашан ренжімеймін дегені 5 минуттан аспай қалды дейміз. Не дейді? Жаңа біреулер, енді саған ешқашан ренжімеймін деген сияқты. Болды, болды, ренжімеймін саған. Қарлығаш. Не болды? Болмайды. Сынықты. Осы сіздің топта неше бала оқиды? Қарлығаш. Айтшы?